Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 28 Mac 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau peranak di Mupong Semop diatu berasai lantang pengudah projek bekal karan ba sitak nya tembu menyana sereta meri pengaga ngagai urung 90 ruang bilik ba dia. Maya pejalai ngabas palan nya kena Hari Enam, Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidol meri terima kasih ngagai Sarawak Energy Berhad, SEB, laban udah bebendar nembuka projek nya nyentukka mujur. Adun Semop nya mega bisi nyuaka projek mit pemansang menua pesisir, MRP, ngagai sekeda JKKK Rumah Panjai enggau PIBG sepenyampau RM37,000. Berebak enggau nya, iya mega madah perintah nengeri udah ngemendarka agih sepenyampau 3 juta ringgit ungkup projek nyambung jalai lebih kurang satu kilometer pemanjai ngelawa genturung pendiau Mupong. Iya mega bisi ngabas taba Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ngaga baru padang simen mayuh guna berungkus 200 ribu ringgit lalu deka digaga enda lama agi. Udah nya, Adun Semop nya bisi limpang ngabas tujuh iti jelatung ba Mupong seraya meresa enggau berunding pengawa ngaga jelatung baru ke dipelabaka beungkus 300 ribu ringgit. Kelimpah ari nya, iya mega madahka pasal peminta ngaga sambung jalai ba Semaring begunaka agih belanja manggai 400 ribu ringgit. Berita udah tu, Institut Gerempung Kerejasama Malaysia IKM deka dikemana ngambika ulih digaga nyadi palan pelajar tinggi enda lama agi. Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Gerempung Kerejasama, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah. Siti ari agenda iya nya endang deka mutarka isu skill mismatch ke ditapi raban graduate pelajar tinggi seriris enggau peminta industri kemaya hari. Maya bejaku ba program nempa komuniti Gerempung Kerejasama Maskop Lundu di Dewan Maligai Gading kena Hari Enam, Kaban Parlimen Santubong nya ngarapka isu nadai teulihka kereja ba raban graduate ulih berkurang. Dato Seri Wan Junaidi mega madah IKM ngembuan tanggung pengawa mantu gerempung kerejasama ngerembaika dagang ba selampur menua ke mungkur raban profesional. Dulu ari nya, sama bisi bejaku Adun Tanjung Datu, Dato Amar Jamilah Anu meri terima kasih ngagai Opis Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Gerempung Kerejasama laban udah milih Pelilih Lundu nyadi sebengkah ari palan endur ngatur program nya. Ku iya, nengah program nya IKM Zon Sarawak ulih negapka agi pemujur orang dagang enggau raban ti baru deka bedagang dikena nyungkak ekonomi sesebengkah endur enggau nempa modal mensia ke menyana. Terus nampung isi berita, Malaysia begunaka abis nadai 60 juta dos vaksin COVID-19 ungkup 30 juta rakyat nyengkaum peranak menua luar ke gawa ba menua tu. Sapit Menteri Pengerai 2 Dato' Aaron Ago Dagang madah, naka tu menua baru nerima sejuta dos vaksin Pfizer enggau 200 ribu dos Sinovac. Kita Malaysia mengeluarkan orang 60 juta dos. Kalau kita Indonesia, rakyat kita pun mesti 23 juta, rakyat orang ketiga itu mesti 34 juta. Kecil banyak. Kalau kita guna dalam dos 60 juta, bukan juta ya 60 juta. Jadi banyak lain banyak kita mesti tahu. Ya kita perlu usah. Oh, nama lebih yang mesti boleh itu betul tak? Tapi boleh kita lain. Ya, kita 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 garap kita semua. Maya bejaku ba program Malaysia Prihatin di Dewan Masyarakat Selangau Api Lama ke udah, ia meransang rakyat ba menua tu patut ngeregister diri nerima vaksin COVID-19. Kenu ku iya, perintah mega udah nemu 900 lebih palan vaksinasyen di selampur menua ngau begunaka mayuh pengereja pengawa dikena ngemujurka program bertucuk vaksin. Kita bisa 900 lebih center untuk kita dia belajar. Kita kan umumkan berdapat kalau kita pun uji kita buat vaksin yang bukan benar Pfizer. Jadi kalau kita isi dari China, dari Sinovac, Sinovac kemarin baru 200 ribu lah. 200 ribu, ada yang mana? Jadi kita. So, yang menjadi masalah kita itu, jadi orang kita sama dua nama, lalu apabila asal dia datang, apabila kita sama datang, dua kali kan? Oh, dua kali. Jadi sama-sama kita dulu vaksin, kita kita sudah bisi vaksin tadi, ya kita bisi bisi perlindungan, kita bisi paham. Di Sebauh, Menteri Utiliti Sarawak, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, pelilih menua nya deka terus ngasaika bemacham projek pemansang ke benung dipejalaika Perintah Sarawak. Ku iya, rayat ba sitak nya deka ngasaika perengka guna pemun enggau penyambung ke lebih menyana enti pengawa ngaga Jematan Sebauh, Jalai Kampung Hilir, Jalai Pandan, renggat kedua enggau Jalai Ulu Pandan udah tembu. Pengudah ngabas projek ngemanahka Rumah Rayat Mesekin Sarawak, PPRMS, di Kampung Hulu Sebauh, Adun Kemena nya mega bisi madah Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir udah ngemendarka projek ngaga Jalai Ulu Pandan renggat kedua. Nya alai iya madah diri tepantup ati enggau projek PPRMS laban udah tembu nitihka ditimpuh. Di Telan Usan, raban Penan dilalau anang mudah tekuing runding mendingka berita bula ti madahka pengawa betuchuk Covid 19 ulih nganu nyawa. Lebuh bejaku ba licha pengerai program vaksinasyen Covid 19 ba Kampung Long Late, Baram kemari, Adun Telang Usan Dennis Ngau madah, semina nengah betuchuk vaksin aja chara ulih mutuska rantai penyakit Covid 19. Ini masih hidup, dia masih hidup, dia masih lagi boleh. Itu sebabnya kita datang sini pakai ini. Sebab tidak tahu antara kita ini, tidak tahu siapa yang bawa dia. Ini yang masalah penyakit ini. Kalau dia penyakit malaria, kalau dia penyakit anjing rabies, eh, kita tahu itu anjing jalan macam-macam macam dapat kita lari. Tapi ini tidak. Bila-bila masa sahaja dia boleh kena kita, kena saya. Berebak enggau nya, Sekretari Long Late Simon Laing maya dirandau madah licha nya beguna amat lalu meransang komuniti Penan patut ngerejista diri nerima vaksin Covid 19. Saya secara peribadi memang saya mahu menerimalah COVID-19 vaksin COVID-19 ini. Jadi aku barak ngan hitam sik kelo boleh register tapi itu BM memaksa hitam lah sik puan kenin wan metro meneng hak taklimat benarak reh memang jian lah bukti ne ina kekat MA Unong rina YB Dennis rina ngan Doktor Wong rina mao leh rah terima vaksin ina. Pia mega Tuai Kampung Long Leng, Meister Loli, mesan komuniti Penan anang takut lalu enda ibuh mendingka berita bula pasal vaksin Covid 19. Saya pesan kepada kampung-kampung yang lain, kepada rakyat terutamanya penduduk Penan di dalam sekitar kampung Penan, jangan takut terima suntikan COVID-19 ini. Saya harap pihak-pihak yang menerima berita-berita yang tidak betul jangan terima. Di Mukah, raban pengatur imunisasyen Covid 19 CITF udah bejalaika pengawa beripai nyikap palan meri vaksin di Dewan Suarah Mukah. Residen Bagi Menua Mukah Hamdiah Bakir madah, bela ngambi bagi ba program beripai nya Opis Pelilih, Opis Pengerai Mukah enggau sekeda agensi bukai ba Mukah. Saya ingin merakamkan terima kasih kepada kumpulan CITF, iaitu COVID Immunization Task Force ataupun kumpulan imunisasi kebangsaan yang telah mengadakan gotong royong bagi daerah Mukah pada hari ini untuk membuat persiapan bagi pusat pemberian vaksin untuk daerah Mukah, iaitu diadakan di Dewan Suarah Mukah. Ya. Untuk makluman, gotong royong hari ini telah pun diketuai oleh Pegawai Daerah Mukah, terdiri daripada Pejabat Kesihatan Mukah dan juga agensi-agensi lain yang turut sama untuk menyiapkan pusat vaksinasi ini yang akan digunakan pada pertengahan bulan April nanti. Ya. Maya dirandau UKAS ba program beripai nya kemari, Hamdiah madah bisi lima palan vaksinasi di Bagi Menua Mukah. Ku iya, penerang silik bala penerima berumur 18 taun ke atas ke udah ngerejister diri deka diserenih Opis Pelilih enggau Opis Pengerai. Untuk bahagian Mukah kita ada 5 pusat vaksinasi di setiap daerah. Di Dalat menggunakan Stadium Dalat, di Matu, Dewan Suarah Matu, Di Daro menggunakan Dewan Masyarakat Daro dan di Tanjung Manis adalah Dewan Masyarakat Belawai. Dan semua pusat pemberian vaksin ini telah akan disiapkan di mana serentak diadakan gotong royong pada hari ini tadilah. Dan untuk keseluruhan data yang telah kita ambil lah, bagi penerima vaksin 18 tahun ke atas, ini adalah data kasar di mana masih perlu dihalusi oleh setiap pejabat daerah dan juga pejabat kesihatan masing-masing. Udahnya pegawai UPS Pelilih Mukah kemegat Direktur CITF Daerah Mukah, Safri Saili, madah rengat kedua pengawal merik vaksin di Pelabak Berengkah tengah bulan April ila, lalu penyampau orang di sadang terima tujuk tu urut 400 ikut dalam sehari. Pusat pemberian vaksin kita di Dewan Suarah ini kita jangkakan akan siap sepenuhnya disediakan pada minggu hadapan dan fasa 2 pemberian vaksin dijangka akan dimulakan pada pertengahan April yang akan datang di Dewan Suarah ini. Jadi bilangan yang akan dijangka kita untuk suntikan sehari untuk di pusat pemberian vaksin daerah Mukah ini, kita menjangkakan kita akan memberikan ataupun penerima vaksinnya kita jangkakan dalam 400 orang sehari untuk di Dewan Suarah Mukah ini. Agi berkaul ngau berita di muka, UPS Pemadah Mukah dengan inisiatif Info on Wheel udah ngatur program register cara manual bak pasar muka. Pegawai UPS Pemadah Mukah Syarul Lizan Madian maya diranda ukas madah ke programnya endang sebagai cara raban sidak dikena merangsang mensia mayu ngeregister diri. Hari ini Jabatan Penerangan mengadakan program Info on Wheel yang selalu kita lakukan, tetapi hari ini pendekatan kita adalah dengan hadir ke pusat tumpuan masyarakat dan hari ini di Market Mukah, di mana kita memberi peluang kepada masyarakat untuk mendaftar secara manual bagi menerima vaksin. Itu satu dasar baru yang dilaksanakan oleh kerajaan. Dengan mengadakan di tempat terbuka seperti ini, sebenarnya kita memberikan peluang walaupun ada yang telah mendaftar menggunakan MySejahtera, tetapi dengan pendaftaran secara manual ini kita dapat mengumpul lebih banyak maklumat daripada masyarakat yang mungkin sebahagiannya tidak jelas bagaimana, apakah proses-proses yang perlu dilakukan dalam usaha mereka untuk diterima sebagai penerima vaksin. Kok ya, Upis Pemadah udah berjalan ke atur ngelawak palan mensia mayu lalu nerang awak ke sidak lebih mereti pasal tangguh pengawak kepatut digagak diri berkaul ngau polisi Immunisation Nasional ke benua dipercalai ke perintah. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita kesilik lagi tu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.